Nah, ini kan tetap jalan. Terus sudah selesai ini, Oh, tutup. langsung nutup kiye. Salah. Langsung hilang ya. Iya. Maaf tadi ada kesalahan teknik karena tidak adanya miscommunication yang ada komunikasi yang akurat. Untuk itu saya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan ini akan dilaksanakan kembali. Nah, setiap mencapai hasil yang maksimal. iya. Jadi untuk batuk. Sorry ya. Saya mohon maaf. Lagi diwawancara ceritanya gitu. Dan tenang saja Mbak Win. Ini hanyalah sebuah menit 2 menit ya. 2 menit tuh ya. Iya, jangan terlalu lama.